Karbi Anglong District Pen, Nogong District Adui Ahoyalong, Hapre Cap Socialong Lelong, Kedamtang, Surihinira Inkora Hini and Inkanahud, Kedodambo Marat, Hada Kitir Tipen, Kedolong Japan, KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang Lapen, Tim Karbi Anglong Abitung Atumapan, Kachuning Ripon. Lapen Bang Solong Lelong Kedodam Japan, Kacheseng Pona Committee Sitami, Kachipripon. Numati constituency ke parlo parokho ahithia dungalong kedo Nogong district pen Karbi Anglong district aduya hoyalong hapre cap socialong lelong kedamtang aningkan rar tum kacherai pangcheng ponsi non an chiklojon trogan kedo kleng tanglo Jongdammi bangsolongli kedamtang aningkan pen setami hada kedo atung araya Karbi atung posetami bangsolongli cherai kompon pe Lapen kelang cari setami padupon pe. Bon setami kedamtang ningkan suri hini ra ingko ra hini mati jonga cek lopensi bang suri Karbi raratum lang damsi kedo dam pangcheng pen non an cek lojon trogan pleng tanglo. Bang sojo hada kedo Karbi raratum Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen tim Karbi Anglong Atumapan kachuning ripen ke hangpon lache bang solong lelong kedo long thibber Japan prabjin pen long le pata ki pipon Japan chuning ripon lapen sarkar pen kiripon scheme hai hui setami nang patang pon nang ji pusi hada kedo raratum therang kia thengno nang pachini don bang la so border area ke cherai komjipu akemang da dolo lan litum la temporarily ilom sobera committee pusitame ahoy pina ka joini mat ahoy ke cherai komjipu akemang da dolo sila tumhan dohai he ke cheng angko ke first hem chikim et pendak hem anda chor lapta dolang hem chor lap no ama o nilitum dohai he delo la sinang litum da nang hono nang ji inot bahini atum pulol nilitum la hala ilom so committee ke seng la so committee tum sidak ajo bang da hondun lo nona bang ke nilitum hondun jok lo non ke adon tinda do reblo dakit do bangela lo long leka ve nai na hem chiri silong leka ve tum sidak na dulu along leki do open lela dak na chira thap la pu bangali lo la si inon pota phan bangke nili tumari deng ave la si councilor deng si do ko hala council long ke do ke the ke ding atum la pen dak local MEC a kene retester la pen hala revenue EM amar sing ti so la pen councilor CEM Dr. Tuliram Ronghang Panstamini la so chinel hoi ben si chuning ridon kang tung mangala lo dak long leka ve nai nai arata tum phan pota ki PG phan bor iason te messenger puse ni bangso ahong jai long pen alang phan chuning ripon lo Lapen bangso long lelong kedo dam ji aphan kacheseng pona committee setami chipri pon lo lapen prabjin ben rong asara phanching waisi rong asara tumsi bangso adin langchari pon poposi than pon ningkan la mia tum choklem bong po asini tum na ko che phamat pu kajironga ta ho morigaon ta ho nogaon ta ho pu dokmuka pu haura ghapen pu hawar pen longli ka vi to khobor long si dak wang lo asi sopta chiri si ta che thak krai do lasi niligi puji ke son lo de dake ahoita hoilo pot lasi la council long che nuri pu hen lo ako em phanta em sa nomatia em retesing hi sa finally tuning rilo je dak ke duara tum hanta no hok pe no nangrai du nei angke pata heta nili tum phanang pek vek nei pusin nili dak pen ela sar tum phan chuning ri iklu tung pigi dak do ane atare di anaro dam rupte kijo ke aju te di la Dokmoka pen sing singing ti Karbi Anglong Live